Zasadnicze ludzkie odziany dla szczęścia ludów Twych braci. O Jezu, Zbawco kochany, ziemia ujrzała oblicze Chrystusa Boga człowieka. Józef, Maryja w zachwycie wielbią, którego świat czeka. Przyszedłeś w naszej postaci, w oblicze ludzkie odziany, dla szczęścia ludów Twych braci. O Jezu, Zbawco kochany. Dziś Jezus zamieszkał w mym sercu. Dziś Jezus zamieszkał w mym sercu. Zszedł z wysokiego tronu nieba. Wielki Pan, wszechrzeczy Stwórca, przyszedł do mnie w postaci chleba. O wiekuisty Boże, w piersi mej zamknięty, a z Tobą mam niebo całe i z aniołami śpiewam Ci, święty, żyję jedynie na Twoją chwałę. Nie z Serafinem łączysz się, Boże, ale z człowiekiem mizernym, który bez Ciebie nic uczynić nie może, ale Tyś dla człowieka zawsze miłosierny. Me serce jest Ci mieszkaniem, o Królu wiecznej chwały. Panuj w mym sercu i króluj w nim, jako w pałacu wspaniałym. O wielki, niepojęty Boże, któryś raczył tak się uniżyć, cześć Ci oddaję w pokorze i błagam, abyś mnie raczył zbawić. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison. Dzieciątko Jezus, usłysz nas. Dzieciątko Jezus, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, prawdziwy Synu Boga, Boskie Dzieciątko, Synu Maryi Panny, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, Słowo, które stało się ciałem, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, mądrość Ojca Przedwiecznego, Boskie Dzieciątko, przedmiocie upodobania Ojca, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, oczekiwanie sprawiedliwych, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, upragnione od wszystkich, zmiłuj się nad nami.
boskie dzieciątko, królu aniołów. Boskie dzieciątko, nasz Zbawicielu, boskie dzieciątko, któreś sobie obrało za mieszkanie ubożuchną stajenkę, żółbek za kolebkę prostych pastuszków za swych wielbicieli. Boskie dzieciątko, które królowie uznali światłością i zbawieniem wszystkich narodów. Boskie dzieciątko, skarbniku łask boskich. Boskie dzieciątko, źródło świętej miłości. Bądź nam miłościw, przepuść nam boskie dzieciątko. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas boskie dzieciątko. Bądź nam miłościw, wybaw nas boskie dzieciątko. Od niewoli grzechowej wybaw nas boskie dzieciątko. Od złości światowej od pożądliwości ciała wybaw nas boskie dzieciątko. Od pychy żywota wybaw nas boskie dzieciątko. Przez pokorne narodzenie Twoje przez chwalebne objawienie się Twoje wybaw nas boskie dzieciątko. Przez ofiarowanie się Twoje wybaw nas boskie dzieciątko. Przez niewinność Twoją przez prostotę Twoją wybaw nas boskie dzieciątko. Przez posłuszeństwo Twoje wybaw nas boskie dzieciątko. Przez łagodność Twoją przez pokorę Twoją wybaw nas boskie dzieciątko. Przez miłość Twoją wybaw nas boskie dzieciątko. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam dzieciątko Jezus. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, dzieciątko Jezus. Będę się radował w Panu. Będę się w Bogu Jezusie moim. Módlmy się. Panie Jezu, który z miłości ku nam przybrałeś postać dzieciątka ubożuchnego i upokorzonego w żłóbku,
Uwielbiamy Ciebie wraz z mędrcami, ofiarujemy Ci złoto gorącej miłości oraz kadzidło żywej modlitwy. Uświęć nasze serca, jak niegdyś uświęciłeś serca ubogich pasterzy, abyśmy Ci zawsze wiernie służyli i nigdy nie przestawali wielbić. Amen. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje pobożne rozmyślania na oktawę Bożego Narodzenia ze świętym Alfonsem Marią Liguorim. Dzień dziewiąty. Samotność Jezusa wstające. Jezus, przychodząc na świat, wybiera stajenkę betlejemską jakby na swoją pustelniczą chatkę i kapliczkę i w tym celu umieszcza ją za miastem przy dzikiej skale, aby nas zachęcić do miłowania samotności. Wejdźmy do tej samotnej jaskini, w której wielka cisza panuje, i patrzmy. Oto Jezus w milczeniu spoczywa w żłóbku, a Maryja z Józefem wpatrują się w Niego i cześć Mu oddają także w milczeniu. Pan Bóg objawił pewnej świątobliwej siostrze zakonnej, karmelitance, że wszystko, co wydarzyło się w stajence betlejemskiej aż do przybycia pasterzy i czci oddanej Zbawicielowi przez trzech mędrców, odbyło się w największej cichości. Milczenie innych dzieci pochodzi z ich niemożności mówienia, lecz milczenie dzieciątka Jezus jest cnotą. Jezus nie przemawia, lecz jakże wymownym jest Jego milczenie. O błogosławieni ci, którzy w milczeniu obcują z Jezusem, Maryją i Józefem w tej świętej samotności stajenki betlejemskiej. Pasterze krótko tam przebywali, a wyszli przejęci miłością boską. Wrócili, wysławiając i chwaląc Boga. O błogosławiona dusza, która zamyka się w samotni betlejemskiej dla rozpamiętywania miłości, jaką tam Bóg objawił ku ludziom. Zawiodę ją na puszczę i mówić będę do serca jej. Tamto Boże Dzieciątko mówić będzie nie do jej uszu, lecz do jej serca i pobudzać do umiłowania Boga, który tak ją umiłował. Patrząc na ubóstwo i niedostatek tego pustelnika samotnego, przebywającego w zimnej jaskini, bez ogrzania, któremu żłóbek służy za kolebkę, a odrobina siana wyschłego za posłanie, słysząc płacz i kwilenie, widząc łzy płynące tego niewinnego dzieciątka, a przypominając sobie, że jest on jej Bogiem, jakże dusza ta mogłaby nie umiłować Go całym sercem. O, jakże miłą samotnią jest stajenka betlejemska dla duszy posiadającej wiarę.
Naśladujmy więc Józefa i Maryję, którzy przejęci najwyższą miłością wpatrują się w Syna Bożego, przyobleczonego w ciało i poddanego nędzom życia ludzkiego, w mądrość odwieczną, stającą się niemowlęciem, w nieskończonego, stającego się malutkim, w Pana nad Pany, stającego się podległym, w rozdawcę bogactw wszelkich, stającego się tak ubogim, we wszechmocnego, stającego się tak niemocnym, słowem, patrząc na majestat boski, utajony w postaci małego dzieciątka, wzgardzonego i opuszczonego od świata, który wszystko to czyni i wszystko to cierpi, żeby pozyskać miłość ludzi, prośmy Go, żeby nas przyciągnął do swojej świętej samotni, żeby nas w niej zamknął, w niej uwięził i nie dozwolił, żebyśmy już kiedykolwiek z niej wyszli. O szczęśliwa samotności, woła święty Hieronim. O sama ty prawdziwa szczęśliwości, gdzie Pan Bóg rozmawia i obcuje z wybranymi duszami, a nie jako władca najwyższy, lecz jak przyjaciel, jak brat, jak rozmiłowany oblubieniec. O, co to za raj ziemski już tu, na tym świecie, obcować sam na sam z dzieciątkiem Jezus w lichej stajence betlejemskiej. Modlitwy i postanowienia. Najdroższy Zbawco mój, Tyś Królem Nieba, Królem nad Królami i Synem Boga. Jakże się to stało, że Cię widzę w tej stajence opuszczonego od świata całego? Nie widzę tam do obsługi Twojej nikogo więcej, tylko Józefa i Twoją Przenajświętszą Matkę. Pragnę więc i ja połączyć się z nimi, żeby być przy Tobie. Nie pogardzaj mną nędznym. Nie zasługuję na to, lecz czuję, że tego chcesz i że słodki głos Twój, przemawiający do serca mojego, wzywa mnie, żebym to uczynił. A więc idę, dzieciątko moje najdroższe. Odsuwam się od wszystkiego, żeby przebywać sam na sam z Tobą przez całe życie. O najdroższy mój samotniku, jedyna miłości duszy mojej. Niestety, był czas, kiedy odstępowałem od Ciebie, pozostawiając Cię samego. O Jezu mój, żeby gonić za haniebnymi i zatrutymi uciechami, jakich dostarczają stworzenia. Lecz teraz, oświecony łaską Twoją, nic innego nie pragnę, tylko przebywania sam na sam z Tobą, który raczysz samotnym przebywać na tej ziemi. Któż mi da skrzydła jako gołębicy, a będę ulatał i odpoczywał? Któż mi da, żebym opuścił ten świat, na którym tyle razy zgubę moją znalazłem? Któż mi da, żebym uciekł od niego i ciągle przebywał z Tobą, który jesteś weselem raju niebieskiego i prawdziwym miłośnikiem duszy mojej? Uwiąż mnie więc u stóp Twoich, ażebym już nigdy nie rozłączał się z Tobą i miał szczęście przebywania przy Tobie. Jezu dobry,
przez zasługi samotności Twojej, wstajence betlejemskiej, obdarz mnie ciągłym skupieniem wewnętrznym, które by duszę moją uczyniło chatką pustelniczą, w której bym z Tobą tylko obcował, o Tobie tylko rozmyślał, Tobie poświęcił wszystkie uczucia i wszystkie moje sprawy. Niech tam pałam ciągłą miłością ku Tobie i niech wzdycham za chwilą, w której wyjdę z więzienia ciała mojego, żeby Cię oglądać bez zasłony i miłować Ci na wieki w niebie. Kocham Cię, dobroci nieskończona, i mam nadzieję miłowania Cię zawsze, w czasie i wieczności. O Maryjo, która wszystko możesz u Boga, proś Go, żeby mnie uwięził miłością swoją i nie dozwól, żebym kiedy miał utracić łaskę Jego.